va hungu ri kota ku fika kwalano mi nga kona. Amen. Ni ngo hi hungusanyana switsongonyana ku vholo. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi pfuleni tibuku ta hina eka Eksoda 14. Hlaya verse number 14. Haleluya. Se hi ta tlula hi hlaya 19 hi hlaya na 20. Ku ta xota timbirhi kumbe tinharhu tivhese leti hi nga ta ti hlaya ta ku hetisela mara eh ta swi endla loko ni ya ku heteni. Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela, n'wina mo miyela mi ku whii. Praise the Lord. Kutani ntsumi ya Xikwembu leyi a yi rhangela mintshungu ya Vaisrayele, yi suka yi ya endzhaku ka vona. Na rona papa leri a ri a ri nembelela emahlweni ka vona ri suka ri ya yima hi le ndzhaku ka vona. Exikarhi ka mintshungu ya vona ni mavuthu ya Vaegipta. Kutani papa ri ri vanga xinyami. Vusiku byi hundza. Vaegipta Vaegipta va nga kotanga ku ku tshinelela Vaisrayele. Amen. Aha, hi ta pfa yini kwalano? Hi ta hlayinyana kun'wana. Ni lava ku dyondzisa eka siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi Xikwembu xi ta ku lwela. Xikwembu xi ta mi lwela ku va n'wina. Amen. Kereke, Xikwembu xi ta mi lwela. Xikwembu xa lwela. Eh, vurhangeri bya hina ha ku amukela swinene. Pfuka mi suka le ka youth hala ha mi rhambi ku tlhelela le ka ka youth loko ma ha ri lahaya na vona. Amen. Amukelekile swinene. God bless you na lava nga ta na vona. Eh, Xikwembu xa lwela. Xikwembu xi ta mi lwela. Na swi tiva ku emakaya ma hina hi le ku lweni ka tinyimpi to tala. Van'wana tinyimpi leti hi ti lwa loko hi ri entirhweni, laha hi fambaka kona, laha hi kumekaka kona, hi le ku lweni ka tinyimpi. Van'wana hi le ku lweni ka nyimpi ya mavabyi, laha hi kumekaka hi ri kona, xibekani a xi xoti, maphilisi hi ku mi le nyimpini, mi le ku lweni, mi le ku zameni hi matimba ku Murhi wu tshama wu ri kona wa mukhuhlwani exibedlhaneni hi ku mi le nyimpini. Ku na tinyimpi to tala hi nge le ku tilweni la. Hi lwa hi matimba tinyimpi leti ku hi kota ku hlula. Mara mo ni ku eka n'wina a ka tinyimpi hinkwato Xikwembu xi ta mi lwela. Laha hi nga hlaya kona, hi twa hi ta Vaisrayele va hlupheke ngopfu etikweni ra Egipta malembe mo tala va ri mahlonga, va ri karhi va xaniseka, van'wana va vona va dlayiwa. Xiyimo a xi nga ri kahle, mara ku ba nkarhi laha Xikwembu xi nga chucha rixaka leri. Faro a ri karhi a ala, mara Xikwembu xi za xi endla ndlela ku a za a va tshunxa. Loko a tshunxa Israyele, u ri eka Vaisrayele, Faro, Fambani mi ya gandzela Xikwembu xa n'wina, na mina mi ni khongelela. Mara u ni chavisa hi mhaka yin'wana loko a fika kun'wana Faro a ku, Fambani, mara mi nga yi kule. Why a ku mi nga yi kule? Ku loko a lava Vaisrayele a ta kota ku va kuma. Hi ndlela yin'wana, humelela evuton'wini mara u nga yi kule. Vana na swona evuton'wini mara u nga ri na swo nyawula. U ri, Fambani, kambe mi nga yi kule. Hi ndlela yin'wana, ku loko ni mi lava ni ta hatla ni mi kuma. Ene twanani, Rito ra Xikwembu li ri, Makungu ya mina Yehovha a hi ku mi vangela makhombo, i ku mi katekisa, i ku mi humelerisa, i ku mi komba vumundzuku lebyinene, na ku mi ngetela masiku ya ku hanya. Mara Faro u ri, Fambani, kambe mi nga yi kule. Se loko Xikwembu xi chucha Vaisrayele xi va tshunxa, a ku ri na ndlela leyi a va fanele va yi tirhisini ya ku va hatla va ya aKanana. A ku ri mpfhuka wa siku rin'we ntsena loko a vo tirhisa ndlela yeleyo. Se Xikwembu xi endla ku ndlela liya va nga yi tirhisi, va tirhisa ndlela leyi nga ta va hetela 40 years hinkwayo. A ku ri na ndlela ya shortcut ya xidavulana leyi a va fanele va davule tini va fika hi siku rin'we aKanana. Mara Xikwembu xi endla ku xi xi nga va fambisi hi ndlela liya hi mhaka ya ku Jehovha yi ri a voni Vafilista lavo tala lava a va ta hlangana na vona. Se Vafilista a ku ri vanhu va ku rhandza ku lwa tinyimpi. Loko mi twa hi ta Goliyata, na yena a ri Mufilista. Vafilista va lwe ngopfu na tiko ra Xikwembu. Se yi ri Xikwembu a xi nga lavi leswaku Vaisrayele va lwa tinyimpi to tala la ndleleni, va nga ta kala va lan'wa va tlhelela atikweni ra Egipta. Se a xi nga swi lavi ku va lan'wa hi ku a ku ri na Vafilista la ndleleni. Leyi Xikwembu xi nga va nyika yona ndlela, hambileswi va nga hlangana na Vaamaleke kun'wana, mara a xi vonile ku hala ka Vaegipta va nga za va lan'wa, ivi xi va tisa hi ndlela yin'wanyana. Loko xi va tisa hi ndlela leyi Xikwembu lexi, va ka hina, ni nge se hundza ngopfu lahaya. Xikwembu xi vone tinyimpi leti a va ta tilwa na Vafilista va za va lala. Se laniya ni ya dyondza mhaka ya leswaku loko ku ri ku evuton'wini bya n'wina a mi fanele mi lwa tinyimpi kumbexani ta 20, Xikwembu xa endla ndlela xi hungusa 15 ku sala 5 wa tinyimpi ntsena. N'wina nyimpi leyi mi rilisaka kumbe tinyimpi leti mi rilisaka ti yo hungusiwa, a ti tele ngopfu. Hi yona mhaka Rito ra Xikwembu ri ku yini? A ku na ntiko lowu nga taka wu ri karhi wu tlula matimba ya n'wina. Ntiko wun'wana na wun'wana wu va wu pimiwile. Yi ku, na loko mo tshuka mi nghenile endzeni ka ntiko lowu, Xikwembu xi ta mi nyika ndlela ya ku huma aka ntiko wolowo. Se tinyimpi ta n'wina ti yo hungusiwa. Ene hambi ti hungusiwile kumbe ku sele fayifi, fayifi leyi a ku lwi n'wini, mi ta loyiwa hi Yehovha. Xikwembu xi ta mi lwela. Se loko Vaisrayele va huma, Xikwembu xi ri aka Muxe, byela Vaisrayele va jika, va jika kwihi? Aka ndlela liya va fanele va ta hi yona yo hatlisa. A va teki ndlela leyi fanelaka yi ya hundza hi le Lwandle ro Tshwuka. Se ni kombela ku Israyele yi gova exikarhi ka Migdol na Lwandle ro Tshwuka. Vaegipta va ta hleketa ingaku Vaisrayele va pepetseki na nhova kumbe mananga ma va siverile. Hi ma pfa ma sivela mananga a ku fambeni. Se govani kwalaho, yi ri hakunene va jika va yingisa leswi hosi Xikwembu xi vulaka swona, va famba va fika va gova exikarhi ka Migdol na Red Sea, va va exikarhi, se a va le xikarhi ka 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 lwandle na tintshava ta Migdol, se va le xikarhi vona, va ri ndhawu leyi le xikarhi. Hala ku na lwandle ri pfarile. Hala tintshava ti pfarile, vona va le xikarhi. Se Jehovha a ku, Ni ta nonohisa mbilu ya Faro, ku a ta za a swi vona na ku endla swin'wana leswi nga ta endla ku Faro na mavuthu ma yena va ni dzunisa. Se yi ri Faro na vanhu va yena va ku, Heyi, hi endli xihoxo. Xa ku chucha vanhu lavaya. A hi va landzeli. Yi ri a lunghisa makalichi ya ku fika 600 lamo tiya, ku huma na makalichi ma tiko hinkwaro ra Egipta, va rhwele na switlhavatlhavani va landza rixaka ra Xikwembu. Yi ri. kalichi rin'wana na rin'wana ri ri na mufambisi wa rona. Makalichi a ma yimela transport enkarhini wa kona. A ku ri tona tigolonyi ta vona leti a va tirhisa tona ku famba hi tona. Se yi ri makalichi lawa ma huma ma lata ma ri Vaisrayele. Loko ma famba makalichi lawa ma va kuma va govile exikarhi ka Migdol na Lwandle ro Tshwuka. Loko Vaisrayele va tlakusa matihlo va vona ku Egipta yi le ku teni, va vona ritshuri ra tihanci va swi vona kwala hi loko hi file. Yi ri loko va tlakusa mahlo, nkarhi wun'wana loko hi tlakusa mahlo hi vona swiyimo leswi hi sivelaka ku ya emahlweni. Mara mi nga chavi, Xikwembu xi ta mi lwela. Xikwembu xi ta mi lwela. God will fight for you. Xikwembu xi ta mi lwela. Yini loko va swi vonisa sweswo ve ri eka Muxe, Muxe a ko va hava masirha-ke le tikweni ra Egipta, ku kala ku hi teka hi ta ha ri vamananga ku hi ta hi ta fela la mananga. Wa nga hi tshikangi hi fela kwele xikarhi. Swa antswa hi tlhelela Egipta, swa antswa ku hi ya tirhela Faro ku tlula ku hi ya lomu wena u ngo hi ya kona. Ma vona, kun'wana ha pfa hi hlangana na swiyimo leswiya swa ku mi twa ingaku leyi a mi ri kona ka antswa ku tlula la mi nga kona. Kasi hayi, ko va nyimpi. Xikwembu xi ta mi lwela. Xikwembu xi ta mi lwela. Se loko va ha rila hi ndlela yeleyo, se hi fika eka vhese leyi hi nga hlaya eka yona laha. Yi ri, yi ri, Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela, n'wina mo miyela mi ku hwi. Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela, n'wina tanihi Living Full Gospel mo miyela mi ku hwi. Se loko va ya emahlweni va tshunela Vaegipta, yi ri eka vhesi namba 19, Kutani ntsumi ya Xikwembu leyi a yi rhangela mintshungu ya Vaisrayele yi suka yi ya endzhaku ka vona, Na rona papa leri a ri nembelela emahlweni ka vona ri suka ri ya yima hi le ndzhaku ka vona. Verse 20 yi ku, Exikarhi ka mintshungu ya vona ni mavuthu ya Vaegipta, kutani papa ri va na xinyami vusiku byi hundza, Vaegipta va nga kotanga ku tshinelela Vaisrayele. Ma yi twa mhaka leyi humelelaka laha? Vaegipta se va fika. Amen. Ni kombela Vaisrayele va va mune. A ku ti Vaisrayele va mune. La ku nyika xikombiso tanani. Okay, lava Vaisrayele. Amen. Aha. Yimani, yimelani. Hi lava Vaisrayele. Eh, langusani. Va le ku fambeni va ya ka rhurhuka mina ku sale. Eh, tshinelelani nyana mi endla social distancing. Aha. I Vaisrayele lavaya. Va le ku fambeni. Aleluya. Vaegipta, ni kombela Vaegipta, no fanisa. Ni kombela Vaegipta, Vaegipta va singisi vanhu, no kombisa leyi nge vanhu hi ya hi ta kota ku swi twisisa. Tanani, hi lava Vaegipta va le ku teni. A ni Vaegipta lava va nga e, Vaegipta va nhonyani ya n'wina. I Vaegipta va le ku teni, va landza Vaisrayele. E, yimani kwalano. I Vaegipta lavaya. A ni tivi ku swa ka swa twisiseka na. Swi swi le ku twisisekeni? Ha khensa swinene. Praise the Lord. Mfundhisi Mabasa ni lavanyana katsongo. Amen. Se hi lava Vaisrayele va ya le. Va le ku voneni Vaegipta se va tshunela. Se na mufundhisi Mabasa ku mi ta kota ku twisisa i ntsumi ya hosi Xikwembu leyi. Yimani laha ka xitepisi lexiya xo sungula mufundhisi. Mi langusa la. Se liya i ntsumi ya hosi Xikwembu leyi nga rhangela rixaka ra Israyele. Se Vaegipta hi lava se va lava ku fika la ku nga na Vaisrayele. Rito ra Xikwembu ri ri, Ntsumi ya Hosi Xikwembu leyi a yi rhangele Vaisrayele yi suka yi ya yi ya yima la, yimani la, yi ya yi ya yima laya. Ma swi vona ku se ku lwa Xikwembu? Ma ma swi vona ku Vaegipta lava a ni va nga kumi Vaisrayele ku va ya mahlweni na rendzo ra vona. Se rito ra Xikwembu ri ri, Na papa ra Hosi Xikwembu leri a ri rhangela Vaisrayele, hi ta ku i papa leri. Na rona ri suka, a ni na rona ri rhangela, ri suka la a ri rhangeli Vaisrayele ri papa. Ntsumi ya Xikwembu na yona a yi ri kona, yi sukile yi ya le ka position liya, yi ri na rona papa leri ri suka. Ah, ya, ya. Ri ya ri ya yima le ri sivela Vaegipta. Ha ntsumi a yi yimi kwala. Ma ri vona papa ku se mi yimi njhani se? Ri siva. Se loko se papa ra hosi Xikwembu leri a ri rhangela Vaisrayele ri yimi lahaya, yi ri ri vanga xinyami hala, ku va vusiku. Xikwembu xi ta mi lwela. Hala se i vusiku lebya byo ku pfumaleka na nyeleti yo layithanyana. Se vo guguruteka hala, mara hala i hlekani va ya mahlweni na riendzo ra vona. Kereke ya Hosi Xikwembu xi ta mi lwela. N'wina mo miyela mi ku hwi, mi vona leswi Jehovha a nga ta mi endlela swona. Xikwembu xi ta mi lwela. Ni nyika xikombiso ku hi ta kota ku hatla hi twisisa. Thank you very much. A hi yeni hi ya tshama hansi. A hi va beni mavoko. A hi va beni mavoko. Praise the Lord. Se loko Xikwembu xi endle xi endle hi ndlela yeleyo. Twanani verse 21. Yi ri Muxe a tlakusela voko ra yena ehenhla ka lwandle, kutani Hosi Xikwembu xi tlhekusa mati ya lwandle hi ku hungisa moya lowukulu vusiku hinkwabyo, wu huma evuxeni, mati ma avana hi le xikarhi, ehansi ku sala ku omile. Lava va nga xinyami xa vona hala i hlekani ri pela normally ku fana na sweswa masiku man'wana. Vaegipta va ha guguruteka ndlela a va le ku yi voneni. Yi ri loko Muxe a yimisela nhonga ya yena elwandle, A ngo yo yimisa nhonga Muxe mati ma vhe ma pfuleka. Yi ri swi teke vusiku hinkwabyo. Swi teke vusiku hinkwabyo moya wa le vuxeni wu ri karhi wu hunga ku wu kota ku pfula ndlela the whole night. Kun'wana hi vona ingaku swa hina swa hlwela. E-e, swa ha teka vusiku hinkwabyo. Swi ri ku endlekeni swa kahle. Yi ri ku pfuleka ndlela yi pfuleka alwandle. Xi omisa ndlela. A Xikwembu xi ta mi lwela. Loko ndlela yi omile, Vaisrayele va sungula ku hundza va famba hi laha ku omeke. Aleluya! Xi va tshika Xikwembu va famba mpfhuka lowo leha. Loko va famba mpfhuka lowo leha, yi ri mati a ma endli tintshava exineneni na le ximatsini, la xikarhi ku pfuleka, ku tlhe ku oma, mara swi endleke vusiku hinkwabyo. Na swa n'wina swi ta lungha. Xikwembu xi ta mi lwela. Ko va ku ku na process ya vusiku hinkwabyo. Se a hi fambeni la, hi a hi fambeni swin'we la ku ya hela. Verse 24 yi ku na 25. Laha hi kona nga ta yimanyana kona. Yi ri loko ri ya evuxeni, a ni swi endleki vusiku hinkwabyo swilo leswiya loko ku pfuriwa ndlela. Loko ri ya evuxeni, hosi Xikwembu xi languta mavuthu ya Vaegipta xi ri epapeni leri nembeleleke ni le ni le ndzilweni, kutani xi va hlanganisa tinhloko. A xi le ku lweni Xikwembu. Loko ri ya ku xeni, a ni vusiku hinkwabyo Xikwembu a xi ri ku pfuleni ka ndlela xi pfulela rixaka ra xona. Loko ri ya ku xeni, Xikwembu xi ri kwalaya ka langavi ra ndzilo na papa leri a ri ri kona. Yi ri, ri ka ri nembelela papa leriya. Xikwembu a xi ri ndzeni ka papa leriya, xi langusa vamavuthu ya Vaegipta xi ri epapeni loko ri ya ku xeni. Swa matimba swi endleka loko ri ya ku xeni. Yini loko ri ya ku xeni? Jehovha a vona Vaegipta. Loko a va languta, yi ri a va hlanganisa tinhloko, va sungula ku penga. Va hlangana tinhloko, va va na rihuhu. Swi nga ha twisiseki ku loyi a rhangelaka mavuthu ya Vaegipta hi wihi, wun'wana na wun'wana a hlangana nhloko exikarhi ka mavuthu ya Vaegipta. Xi le ku lweni Xikwembu, xi lwela rixaka ra xona. Verse 25. Yi ri, Xi godzomelisa mavhilwa ya makalichi ya vona endzhopeni leswaku ma famba hi ku nonoka. Kutani Vaegipta va ku, A hi tsutsumeni hi tshika Vaisrayele, hikuva hosi Xikwembu hi xona xi va lwelaka eka hina Vaegipta. Xikwembu xi ta mi lwela. Xi lwa Xikwembu xi endla ku se ku va na ndhombe se Vaisrayele va famba la ku oma ku omeke. Se hi ku vona ndlela Vaegipta na vona va nghena. Xikwembu xi endla ku mavhilwa ya makalichi ya Vaegipta ma sungula ku godlomela, ma famba hi ku nonoka. Why? Ku va nga kumi Vaisrayele. Yini ma sungula ku nonoka? Endzhopeni. Hi yi mhaka leyi vekisaka Mfundhisi Mashava hi ri makalichi ya Vaegipta va n'wina a ma godlomeli, ma famba hi ku nonoka. Mi vona makalichi ma godlomela. Haleluya! A ma godlomeli makalichi. Vana va n'wina va za va heta ku dyondza xikolo, a ma nonoki ku a ma disturb-i dyondzo ya vana va n'wina, makalichi ya va. xona xi va lwelaka. Aka nyimpi ya hina na Vaisrayele a ku lwi vona, va lweriwa hi Xikwembu xa vona. Se a hi jikeni hi tlhela. Va tlhelela kwihi? Va tlhelela ndzhaku. Loko va endla inge va tlhela, xi nyanya ku godzomerisa makalichi. Loko va ku va tsutsuma, xi nyanya ku godzomerisa makalichi. Ene va ma vona mati ku hala tintshava na hala tintshava. Loko Xikwembu xi swi vona ku ingaku se va lava ku zama ku baleka, Xikwembu xi ri, Muxe, kombetela lwandle hi nhonga ya wena. Sweswo a swa ha tekangi vusiku hinkwabyo. A ku ri nhonga ya yini na? Ya ku mati ma tlhela ma vuya ma pfala. Loko Vaisrayele va helerile, va humile elwandle. Loko a tlakusa nhonga, mati ma lwandle ma pfala, ma pfala na Vaegipta na makalichi, va fela endzeni ka lwandle, a ku ponangi na wun'we. A ku ponangi na wun'we. Vaisrayele loko va yimile ribuweni, yi ri va vona mitsumbu yi papamatile, i mitsumbu ya vamani? I mitsumbu ya Vaegipta. Va yi hlalela se yi papamatile. Vaegipta va ri, Lavaya a va va chavisa, kasi Xikwembu xi vurile ku, Vaegipta lava mi va vonaka, a mi nga ha tlheli mi va vona nakambe. Vaegipta lava mi va vonaka, a mi nga ha tlheli kereke mi va vona nakambe. Vaegipta lava nga mi xanisa malembe, a mi nga ha tlheli mi va vona nakambe. Haleluya! Haleluya! Vona mfeso wo hetelela ha yini ya khombe leyi. Yi ri Vaisrayele va vona leswi hosi Xikwembu xi swi endleke loko xi lwa ni Vaegipta hi matimba ya xona lamakulu, va xi chava ngopfu, kutani va pfumela eka xona ni le ka nandza wa xona Muxe. Kereke, loko hi lava ku swi hatla swi famba kahle swa hina, hi pfumela aka Xikwembu, hi xi dzunisa, mara hi pfumela na le ka nandza wa xona. Ivi va pfumela eka Xikwembu, va pfumela na le ka nandza wa xona Muxe, va khensa nyimpi leyi Xikwembu xi nga yi lwa hi voko ra xona ra matimba, xi lwela Vaisrayele. I lembe ra ku hi khensa voko ra matimba, voko ra Xikwembu lexi hi lwelaka na vusiku, lexi hi lwelaka na nhlekani, lexi hi lwelaka na mpundzu. A hi khenseni voko ra matimba leri nga tlangiwi hi nchumu, voko ra Jehovha loyi a hi lwelaka. Xikwembu xi ta mi lwela. Mi nga tilweli hi wexe. Loko mo langutisa nyimpi leyi, ku hava na vana va Israyele va nga lwa. A ku lwa Xikwembu hi xoxe. A hi khongeleni laha hi nga kona hi khensa Xikwembu lexi. A hi khongeleni hi khensa Xikwembu lexi. A hi khongeleni hi khensa Xikwembu xa ku lwela. A hi khongeleni Xikwembu lexi. Ntsumi yi cinca position, yi ta yi ta yima endzhaku ka Vaisrayele ku siva Vaegipta ku va nga fiki. Mavandla lava va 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 xakatela vasati lava va kereke yi karhi yi khongela. Xikwembu ni lweni. Ni swi twini namuntlha ku wa lwela wena. Xikwembu a ni lavi ku ku lwa mina. Ni twe rito ra wena, ni vona na hi ndlela leyi u nga ponisa Vaisrayele ha yona. Ni lweni. Ay, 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 ay. Ni lava vanhu sweswi lava ngo Xikwembu, ni lweni. Ni lweni Xikwembu. Ku na nyimpi la, mara a ni lavi ku lwa hi nexe. Ni lweni. Vana mulweni. Ni lweni Xikwembu xa mina. Rababababashikatarabasa. Xikwembu xa lwela. Xikwembu xi na matimba. Xikwembu a xi tsandzeki. Tiaxasi ta hina a hi veketini. Ku na vanhu lava lavaka ku lweriwa tinyimpi la. Rababababashikatarabasa. Wo xi va siya na mina mahlweni loko mi ri kona. Ni ta mi khongelela u nga chavi. Lava yi khongelaka ku Xikwembu ni lweni. Yes, Lord. Xikwembu ni lweni. Eka health ya mina, aka rihanyo ra mina, Xikwembu ni lweni. A timali, Xikwembu ni lweni. A tirhweni, Xikwembu ni lweni. A kaya ka mina kumbe a nxakeni, Xikwembu ni lweni. Ni swi twini ku wa lwela wena. Yimbelela. Lava ku ya tlhandleka mavoko kwala mi nga kona. A mi nga ha fanele eku sunguleni. Vana mi ri karhi mi khongela kwala mi nga kona, mi yimisi mavoko ya n'wina. Khongelani Xikwembu, mi xi byela leswi mi lavaka xi mi lwela ka swona. Mina ni ta ku mi tlhandlekeni ka mavoko, mi hetisisa leswi nga le mbilwini ya n'wina ni le moyeni, leswi mi lavaka ku lweriwa aka swona. N'wina mo miyela mi ku hwi, mi vona ku Xikwembu xi ta mi lwela njhani.